senina ras turang, mari dage sibenaken kebaktinta. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 217, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Daina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Yesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Yesus. Amin. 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 Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen, rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai, jadi persembahen. Kejadin 8 ayat 20. Mari ras kita rende Kitab Ende-endenta 348, ayat 1 ras ayat 2. Ersembah perlu i bas doni enda, edesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah e pedah kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Suruh Tuhanlah kita ersembah, petu kejapen si meriah. Kita dihuna la tutus min gelah. Sembah. Mari ertoto kita pertoton khusus i bas kita sangana menghadapi pandemi COVID-19. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Raja ras si erkuasa nandangi si nasa litna kerina. Tuhan, la kami erngadi-ngadi, la kami erbenu-benu, lalap kami ertoto, erlebuh man baNdu, Bapa. Kerna keselamaten doni enda i bas virus corona si enggo menyebar i belang-belang doni enda. Tuhan, metedeh kal kami doni enda bagi Kam nepasa ndube dem alu keriahen ras ketenengen. Ndauh i bas erbage-bage kebiaren ras ancamen. Kam ngenca ngasup pehulikenca, Tuhan, Kam ngenca ngasup erbahansa kerina jadi mehuli. E makana Tuhan, berekenNdu perkuah ateNdu. Kam dage mereken penampatNdu alu cara si la terukuri kami pe banci ban Tuhan teridah kuasaNa nandangi doni ras kerina manusia, maka banci kami mulihi nggeluhken geluh kami bagi si gelgel, terbebas i bas virus enda. Tuhan, mekuah kal ateNdu. Alemi kami, Tuhan, i bas kerina dosa-dosa kami, Bapa. Tuhu kami enda kalak perdosa, si megati kami pe la menyadari kesalahen kami man baNdu. Alemi kami, Tuhan. Bagendam pertoton kami, o Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin. Mari rende ka kita sipuji ka Tuhan, nomor 418, ayat 1 ras ayat 3. Tuhan, o Dibatangku, Genduari, mari sibegiken Kata Dibata si jadi ogen Kata Dibata bagin si pemena enda ibuat i bas Roma 12 ayat 1 ras 2. Roma 12 ayat 1 ras 2. Lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ope denga kita megiken Kata Dibata. Ras kita ertoto. O Jahwe Dibata Bapa si erkuasa, Kam si mada kerina si nasa litna, Kam si ngaturken perdalanen doni ras kegeluhen manusia. I bas tanNdu lit kuasa guna ngelakoken kerinana i bas doni enda, Tuhan. O Dibata si mbelin, o Dibata si erkuasa, kami enda anak-anakNdu, kami enda tinepaNdu. Kami enda reh ndahi Kam, muji Kam, Tuhan. Janah kami ngakuken maka Kam kap Tuhan si mada kegeluhen ras si ngaturken kegeluhen kami. Tuhan, i bas kebaktin kami wari Minggu enda, kami enggo sikap guna megiken KataNdu. Tuhan, bahan KataNdu e banci kari ibegiken kami, dalanken kami bas kegeluhen kami. Tuhan, enda me pertoton kami, reh kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata si jadi khotbahta bas wari Minggu si sendah, mari sibuka Pustaka Si Badia i bas Kitab Bilangen, Bilangen 15, ayat 17 seh kari ku ayat 21. Bilangen 15, ayat 17 seh ayat 21. Undang-undang kerna persembahen. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Seh jenda Kata Dibata i bas Bilangen 15 ayat 17 seh 21. Syalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan i bas wari Minggu si sendah, Minggu pertama i bas bulan 7. Enggo lit lebih kurang enda 4 bulan kita beribadah i rumah-rumah. Tapi pandemi COVID-19 lenga bo ngadi. Tapi kita terus semangat, kita terus ersembah man Tuhan, aminna gia i bas situasi si berbeda, la bagi biasana kita i gereja. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Sendah, khotbahta enda si ibuat ndai bas Bilangen 15 ayat 17 seh 21 enda, enda e me kap perentah, enda e me kap pedah, enda e me kap undang-undang si ibereken Dibata man Musa ras man bangsa Israel. Isina e me kap adi bangsa e enggo seh i Kanaan, bangsa e la banci lupa lako nehken persembahen man Tuhan. E me kap sebagai pengataken bujur, sebab Tuhan si enggo naruhken engkawali, Tuhan si enggo ngarak-ngarak, Tuhan si enggo nelamatken bangsa enda seh kari ku Kanaan, taneh si ikataken taneh si dem pasu-pasu. Jadi, i jenda isingetken maka ope denga kalak enda ngaloken pangan i bas ulih pendahinna, ulih jumana, maka nina, kalak enda harus perlebe nikapken sikerajangen Tuhan. Enda ndai bas ayat 19, katakenna alu tangkas. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken, deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi asil taneh e enggo lit, adi ipan ate ulih taneh e, la banci la iserapken lebe man Tuhan, nina. Enda jadi persembahen si khusus. Senina ras turang, sendah adi bas kalender gerejanta kita nehken persembahen kerja rani. Tapi erkiteken COVID-19 enda, lenga ngadi kita lenga ka banci bas gereja nehken persembahen kerja raninta. E maka, aminna gia sendah Kata Dibata enggo seh man banta, enda memang bas runggunta Geria Martubung sisepakati kenca kari enggo banci kita kebaktin i gereja, maka siendesken persembahen kerja raninta. Tapi si paling penting kal i jenda e mekap uga kita ngangkai arti Kata Dibata enda bas kegeluhenta. Uga kita nggejapken maka bagi Tuhan ndai nuruh kalak Israel, tentu Tuhan pe nehken kata enda pe man banta. Ya. Jadi, mereken persembahen e merupaken perintah Tuhan. Adi sioge kari bas Pustaka Si Buena ayat-ayat si nuratken kerna endeskenlah persembahenndu man Dibata. Persembahen e bagian si utama bas kita kalak Kristen. Cuba siperhatiken tiap-tiap kita beribadah. Kebaktian Minggu, PJJ, PA, pemasu-masun perjabun, mengket rumah, majek palas, kebaktin wisuda, kebaktin ulang tahun, setiap lit kebaktin, pasti lit waktu kita nehken persembahen. Kai enda artina? Artina e mekap kegeluhenta enda kerina, mulai bas si kitik-kitikna seh ku bas si mbelin-mbelinna, enda kerina e mekap persembahenta man Tuhan. Ndai bas Roma 12 ndai katakenna, "Persembahkenlah kegeluhenndu e jadi persembahen si nggeluh man bangKu," nina Dibata. E makana ibadah kalak Kristen la terlepas i bas persembahen. Persembahen je maksudna banci persembahen secara materi, banci ka persembahen si cidahken kita man Tuhan arah perbahanen kegeluhenta. Tapi si paling penting e mekap kita harus mengerti. Kita harus mengerti maka mereken persembahen man Tuhan e sada kewajibenta, e merupaken pengataken bujurta man Dibata. Kerina si ialoken kita e mekap pemere Tuhan. Itu adalah pemberian Tuhan, itu adalah rahmat Tuhan. Itu adalah anugerah Tuhan. E kerina e mekap kasih karunia Tuhan. Aminna gia kita erdahin, tapi Dibata nge mereken man banta kegeluhen ras gegeh maka banci kita erdahin. Pasu-pasu Tuhan dahinta e banci ka lit ulihna. Tapi kerina si lit i bas kita e, e mekap pemere Dibata. Tapi i bas Tuhan mereken ce harus kita sadar, kita hanya diberikan Tuhan untuk memakai, bukan hak milik. E makana teologia kepemilikan i bas kita kalak Kristen, milik siapakah dunia, milik siapakah kita, milik siapakah semua yang ada kita miliki, milik Tuhan. Pemilik hanya satu, yaitu Tuhan. Pemilik dunia, pemilik hidup, pemilik kerina Tuhan. Dialah pemilik. Kita enda hanyalah pemakai. Kita enda hanyalah diberikan kesempatan untuk memakai miliknya. Sesungguhnya itu milik Tuhan, tapi kita diberikan rahmat, kesempatan untuk memakai yang Tuhan miliki. Em si pakai kita. Jadi kita bukan pemilik. Tuhanlah pemiliknya dan kita hanya menerima dari Tuhan. Jadi kita labo empuna geluhta, labo empuna hartanta, labo empuna kerina si lit bas kita. E, bereken Tuhan kerina e. Kesah te pe pagi banci buatna, e pe ia empuna. E maka kita ula lupa, maka harus nge kita lalap ngataken bujur man Tuhan. Jadi lit kap sada ilustrasi banna, maka hendaknyalah kita manusia itu sadar kita bukan pemilik, kita hanyalah pemakai. Contohna nina bagi tukang parkir. Lit tukang parkir, mungkin tukang parkir enda bas restoran, parkiren restoran, ntah parkiren mall, ntah parkiren hotel, rehen mobil-mobil. Lit si mahal, lit si bermiliar regana, lit si laka mergasa, lit si merga, macam merek. Jadi, reh nina si mada mobil, serahkenna mobilna ndai man tukang parkir. Nina, "Yah, jaga, e kin tugasna, enda mobilku e kutitip je. Kam enggo itugasken guna njagasa." Jadi, tukang parkir enda selama lenga buat empuna ndai, ia kin berhak nandangi mobil ndai, ntah lit kari kalak si muatsa, ntah si ngganggusa, ntah uga, ia berhak. E la banci bage. Tapi tukang parkir harus tetap sadar dia itu hanya diberi titipan jaga. Tapi dia bukan pemilik. Aminna gua gia tena ngenana mobil ndai, ia harus tetap sadar dia bukan pemilik. Dia hanya diberikan tugas untuk menjaga. E maka direh ka kari empuna ndai, buatna atena dia harus rela. Karena memang bukan dialah pemiliknya. Jadi bagim kegeluhenta enda pe, kita enda hanyalah manusia si bereken Tuhan man banta kesempaten guna memakai milik Tuhan. Tapi pemilik dari semua itu adalah Tuhan. Jadi bas si enda makana Tuhan ngerana man kalak Israel, "Ula kam lupa." Enda ningetken maka kai si lit bas kam e, e Dibata kap si merekenca. Ya. Jadi, enda me haruslah sisadari. Lit telu kalak pengusaha sukses. Ia enggo sukses bas pendahinna, enggo banyak sekali berkat Tuhan alokenna. Kalak enda bercerita, bercerita ia teluna. Bersaksi ia teluna, bertukar pengalaman. "Ya, aku enggo seh kal buena pasu-pasu Tuhan e man bangku," nina. Ceritakenna uga nai kisah kegeluhenna, usahana dari yang kecil enggo banci jadi besar, ih, enggo seh kal buena berkat Tuhan e man bangku. Si B pe bage ka, aku pe seh buena berkat Tuhan e bangku. C pe bage. E maka reh nina A, "Aku bagenda kubahan," nina. "Aku setiap bage usahangku ndatken keuntungan, e maka keuntungan e minter kuserapken," nina. "Kuserapken minter untung e, e maka kuban sada nali rumah," nina. "Kuban nali rumah, bagi lingkaren kuban nali e, tengah aku," nina. "Kubuat senku," nina, "kubenterken ku datas. E maka kari apai si tading ia bas lingkaren e, e sikerajangen Tuhan. Si darat nali ndai, e sikerajangenku," nina. Reh ka si B pe bage ka, bersaksi ka ia, "Aku," nina. "Aku adi enggo kualoken untung bas usahaku, kuban nali tengah, sada garis nali, e maka tedis aku bas tengah nali e," nina. "Kubenterken untungku ndai ku datas, si kemuhen man Tuhan, si kawes man bangku," nina ka. Jenari reh ka nina si C, "Adi aku, i bas aku ngaloken untung, ngaloken pasu-pasu Tuhan, kubuat untungna ndai, ningku man Tuhan, kubenterken ku datas Tuhan, si ku datas e man bandu, si ku teruh e man bangku," ningku nina. "E maka kubenterken ku das, si ku datas man Tuhan, si ku teruh man bangku," nina. E nina si C. Jadi memang i bas nehken persembahen enda pe, lain-lain nge kerina caranta. Uga kita memaknai kegeluhenta enda man Dibata, adi soal persembahen nina e antara pribadinta ras Tuhan. E kinitekenta nge si ngerana ras Tuhan, labo lit hubungenna ku jelma, tapi e kiniteken ku Dibata. Jadi adi A bagah ndai ka penggejapenna kinitekenna man Tuhan. Si bas lingkaren e man Tuhan nina, hebat kap e me bage, lang banci kap si darat e man Tuhan nina. Guapa pe dibenterken ku das tengah ia me, buen nge ku tengah sangken ku darat, tapi nina, "Aku si tengah e man Tuhan, si darat e man bangku," nina. Berarti belinen man Tuhan banna. Adi si ndai tersetengah. Kubenterken ku datas, si kawes man Tuhan, si kawes si kanan, si kemuhen man Tuhan, si kawes man bangku nina. Tersetengah. Adi si nomor telu ndai kerina bana. Digan pe labo lit kai pe benterken ku datas, ku datas ia mulih me bage, kerina nge mulih ku teruh. Jadi, enda macam-macam tipe cara penggejapen jelma i bas erkiniteken man Tuhan. Lit ia bagi si A, lit ka deba bagi si B, lit ka deba bagi si C. Tapi kita la banci menilai, la banci kita menilai adi soal persembahen hubungan pribadi ras Dibata. Jadi, ya, yang penting uga kita mensyukuri kegeluhenta enda. Kadang persembahen enda labo ternilai kalak bayak ras kalak mesera. Lit nge kalak bayak, la ka kin nggejap ia kinibayaken e reh bas Tuhan. Labo ka ia ngataken bujur man Tuhan. Lit kang kegeluhenna sederhana, biasa-biasa saja, tapi kinitekenna luar biasa. Biasa-biasa pe kegeluhenna, tapi kinitekenna luar biasa. Bas la pe melala besi e, tetap ia mampu bersyukur man Tuhan. Bage. Jadi, memang tergantung tiap masing-masing jelma, tapi setidakna tergantung tiap-tiap pe ninta ndai tekam lit nge enda acuanna. Acuanna kai? Si ngena ate Dibata. Kai kin si ngena ate Dibata? Bagi katakenna ndai man kalak Israel ndai, "Setiap kam ngaloken ulih bas jumandu e, serapken lebe man bangku," nina Dibata. Situhuna, adi serapken lebe man bangku nina Dibata, man Dibata labo iba-iba, labo sisa-sisa. Tapi dia terlebih dahulu disisihkan terlebih dahulu. Seharusna adi bas bilangen enda ndai bage. Tapi kita mon-mon tekam la bage. Sikerajangen Tuhan e si ban arah pudi. Si arah lebe-lebe. Sikerajangenta. Tapi jenda ndai nina situhuna sikerajangen Tuhan lebe serapken. Maka enggo ka banci sipakeken si sisa e man banta kegeluhenta. Jadi enda me iajuk kita. Ya, apai ka sangana bas masa pandemi bagenda? Secara kegeluhen pasti menurun kerina, secara ekonomi lah, kerina usaha gundari surut. Surut kerina, si erbinaga, si nukur pe kurang. Ya. Adi gelgel telu kali sada minggu man daging, gundari kurang-kurangi, enggo hemat. Tah sekali saja. Me kurang ka nge si nukur, perbinaga pe mengeluh. Si ia ku juma, enggo di si nukur pe labo nari melala, ya, tentu si hasil juma pe murahlah. Murahlah. Enda cina murah, 15.000 nca sekilo, bawang putih murah, 15.000 nca sekilo. Mulai tahun baru dung Imlek enggo murah. Ya, paling si deban-si deban e biasalah. Bage pe misalna si supir. Gelgel anak sekolah melala sewa, melala kalak gawah-gawah ku mall, erbelanja ku pusat pasar, gundari lanai kalak ku mall gawah-gawah, si nukur pe kurang, tentu kerina pengaruh. Karyawan swasta pe bage, lanai melala lako produksi perusahaan umpamana, ya pengaruh. Si PNS, ASN pe bage. Gelarna pe gundari enggo pandemi nina, pandemi. Bencana nasional. Anggaran negara enda pe enggo kerina tungtungken guna pandemi enda, maka si PNS ASN pe ia gaji pokok, si gelgel mungkin lit dana-dana yang lain, ya, sangana kerina itungtungken guna ngatasi pandemi enda. Ya. Jadi, kerina terganggu bage. Tapi, apakah enda erbanca ka kita ngadi? Ngadi kita ersembah man Tuhan? Ngadi kita ersembah, ngadi kita mere persembahan man Tuhan? Kuakap terlalu kecillah adi gara-gara pandemi enda ngenca kita ngadi ersembah man Tuhan. Aku enggo 45 tahun umurku. Enda denga kuinget lit bagenda kejadin selama geluhku. Memang melala nai penakit ningen, pinakit kolera, ntah pinakit marenda, tapi la pernah lit bagenda seluruh dunia kena. 45 tahun. Kusungkun pe orang tua enggo 70 umur orang tua, la pernah nina. Sekali denga enda. Bandingken kapndu asa kai kita ndekahna nggeluh, enggo bage puluhen tahun baru sekali ini terjadi, masa gara-gara satu kali ini kita berhenti ersembah man Tuhan dari kita lahir sampai kita sekarang hidup berpuluh tahun, Tuhan memberikan kita hidup kesehatan, memberikan kebutuhan. Masa gara-gara pandemi si mulai bulan 3 ndenari seh asa bulan 7 enda, gara-gara si e kita ngadi ersembah man Tuhan. Terlalu kecil alasan kita untuk menghitung berkat Tuhan itu. Terlalu kecil cara kita menghitung berkat Tuhan itu. Banci mereken persembahen la lit senta, tapi nukur isap, nukur belo, lit senta. Bage. Nukur isap labo guna sehat. Ya, memang ya, adi enggo ka lanai ka ngisap, enggo biasa ngisap, la ka jore ukur, la otak e pe la ka ia nangkap nina, okelah. Tapi masa dua bungkus isap sada wari banci tukur, tapi sekali seminggu kam kebaktin minggu, 20.000 sada wari isapndu. Ersembah kam sekali seminggu man Tuhan, la kam ngataken bujur man Tuhan, la soal jumlah persembahan. Itulah kita. Jadi bas si telu ndai tipe A, B, C, si apai kita? Ya, mungkin la gia kita bagi si A. Mbelin kal kinitekenna. Tah la gia kita bagi si B, ula kal kita bagi si C ah ndai. Si C ah ndai la lit sitik pe gejapkenna kegeluhenna, pasu-pasu Tuhan. Bas biberna katakenna, bas biberna, suh kal buena pasu-pasu Tuhan e man bangku, tapi secara prakteknya nol. Jadi, endemlah. Apakah memang erkiteken memang pandemi enda enggo erbanca susah kal kegeluhenta kerina? Tapi kuidah mon-mon bas Facebook ah, ia posting pangan-pangan nge kerina. Erbahan donat, erbahan bolu, menu hari ini, rendanglah, arsik, ikan emas, ikan nila. Sikap nge denga kuidah perpanta. Apakah memang betul-betul kita enda memang kin betul-betul lanai mampu? Ya, adi kuakap lanai mampu, Tuhan ah pe bagi diberu balu-balu si dua peser ah nari pe berekenna, la gia kal kita bage, maksudku. Jadi, endemlah bas kita ndalani kegeluhenta enda, ku depan enda, uga nge, kai nge pagi kesaksin si banci sibere mentas Covid enda? Kesaksin kai nge pagi banci situriken selama Covid enda? Kerna kinitekenta man Dibata bage. Ntah enda kin ujin Dibata man banta gundari? Uji Tuhan e kita sangana. Bahanna bagenda situasi, kai nge banci bahanndu hal si erguna, si positif, kuban bagenda keadaan si banci pagi ingetndu segedang geluhndu. Ntah bage kin sura-sura Tuhan me bage. Marilah siisi dengan hal-hal yang positif. Ya. La gia banci ku gereja, rumah ibadah kita. La gia kita banci gawah-gawah. Ya. Ula kita menyebarkan virus man kalak si deban bage. Sijaga kesehatenta. Jadi bagendam, marilah nina ndai persembahken. Yah, i bas kita nehken persembahen e, lit pagi paksana si persembahken ulih pendahinta e, tapi e hanyalah salah satu, tapi si paling penting e kap kegeluhenta enda. Kegeluhenta enda si persembahken man Tuhan. Adi sente, yah, sente, asa kai nge ngenca akapndu si bereken kita man Tuhan ibandingken si berekenna man banta? Setuhuna labo sente kal ia perlu. Tapi uga kita ncidahken kita tetap nginget Tuhan, e nge ia perlu. Labo sente. Jadi, marilah, tetaplah si inget e. bahwa kita nggeluh karena anugerah. Kita hidup karena rahmat Tuhan. Kita hidup ada saat dan ada masanya. Jadi, marilah sipakeken kegeluhenta enda tetap jadi persembahen si nggeluh man Dibata. Arah pengerananta, arah perbahanen, arah kai si lit i bas kita, adi banci e jadi persembahen man Tuhan. Gelah tujun kita mereken persembahen e mekap, salah sada e mekap menyenangkan hati Tuhan. Jadi, i bas kita muji Ia, baik arah ibadah, baik arah ende-enden, arah toto, e adalah menyenangkan hati Tuhan. Janah Ia pe mereken berkat untuk orang yang selalu suka menyenangkan hati Tuhan. E arapenta, e pengarapenta. Aminna gia kita i bas sangana bas situasi la bagi ukur, tapi lit lalap kesetianta man Tuhan. Sabap tek nge kita ini pasti berlalu, enda pagi jadi sada pengalaman iman man banta ras Dibata. I bas kita nggeluh, bas masa-masa pandemi, i bas masa-masa kita kekurangan, tapi kita bersyukur walaupun kita dalam kekurangan, tapi kita tetap mampu menyembah dan memuji Tuhan, e nge si paling utama. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa, kerina si lit bas kami enda Kam empuna. Megati lupa kami, akap kami bekas beluh, bekas gegeh. Kami maka lit kerina, tapi la isadari kami megati, Tuhan. Adi la kin berekenNdu kegeluhen ras gegeh e, uga kami banci ndahiken dahin kami. Kam kap si mereken pasu-pasu man kami ras kerina pangan inemen si lit tiap wari aloken kami. E kap kerina tanda Tuhan tetap mereken pasu-pasu. Bapa, pengasup kami gelah tetap nginget keleng ateNdu bas kegeluhen kami, sebab leben nge Kam mpersembahken kegeluhenNdu man kami. Leben Kam ngkelengi kami, maka kami pe ncidahken keleng ate kami man Tuhan. I bas Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Mari dage senina ras turang siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen sebelang-belang doni enda, mari ras-ras kita ngakukenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari dage senina ras turang sisikapken persembahenta. Kata Dibata, Masmur 50 ayat 23 ngataken, "Bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta 445, ayat 1 ras 2. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ban pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Tuhu simpar pemere Dibata, man perjumpa ras si erbinaga. Kerina si erdahin, si ngarap man bana, ituahi pasu-pasuna. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Mari ras kita ertoto bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Ertoto kita. O Dibata si Mada Kuasa, Tuhan, la terbeligai kami mbelinna kuasaNdu. Andiko Kam belinna, Bapa, adi ibandingken ras kami, kami enda bagi sada abu si kitik nge ngenca. Tapi Kam Dibata si mbelin, kerina doni, kerina tinepa tunduk ku bas kuasaNdu. Bapa, bujur keleng ateNdu lalap berekenNdu man kami. Banci denga kami bas wari enda ngaloken kegeluhen bas Dibata nari ras keluarga kami. Banci denga kami ngaloken pangan inemen guna keperlun kami tiap-tiap wari. Banci denga kami ndahiken dahin kami. Enda kerina erkiteken pasu-pasuNdu. Bapa, aloken persembahen kami. Aminna gia persembahen enda isehken kami i bas kami sangana ndalani masa-masa pandemi COVID-19. I ja kegeluhen kami labo normal bagi si gelgel. Lit nge kemaceten ras lit nge kemunduren pemasuken perekonomian kami kerina, tapi tek kami, Tuhan, labo kami ermusilna adi kami nehken persembahen man Tuhan. Labo kami erbayakna adi kami la nehken persembahen man Tuhan. Sebab Tuhan erpadan engkelengi kalak si engkelengi Ia, kalak si nembah Ia, ras si ngataken bujur man baNa. Em cikepen kami i bas kami ersembah man baNdu. Bapa, ertoto kami, alokenNdu persembahen si nipepulung kami. Jadilah enda jadi bunga si merim, si erbahanca malem atendu ngalokenca, Bapa, bage pe kegeluhen kami. Jadilah persembahen si merim i lebe-lebe Dibata. Tuhan, ertoto kami, la erngadi-ngadi kerna doni enda, Bapa. Tuhu, la kami ermedu, Bapa. Kami ertoto, mon-mon kami ngamburken iluh, notoken kadan enda, ndigan enda banci ngadi. Enggo berusaha kerina negara, manusia si erpemeteh, si banci ia berkompeten guna menemuken vaksin, obat untuk virus enda, tapi lenga lit idat asa gundari. Tuhan, bereken perkuah atendu, selamatken kami, bagi ndube bangsa Israel iselamatkenNdu i bas ancamen erbage-bage mara, erbage-bage pinakit. Erkiteken Tuhan je selamat kerinana. Bagem kami, Tuhan, kuah atendu, bereken penampatndu, maka banci pandemi enda banci idungi kerinana erkiteken pekuah ate Dibata. Bage pe ertoto kami nandangi perpulungenndu kerina, Tuhan. Kami runggun Martubung bage pe sebelang-belang GBKP. Tuhan, ertoto kami, Kam si mereken keleng atendu man kerina perpulungen e, Bapa. Erbage-bage kegeluhen kami, erbage-bage kecibal kegeluhen kami. Kam ngenca metehsa kai si perluken kami, kai si terjadi bas jabu kami. Tuhan, campur tangan, bere perkuah ate, sampati kami, sehat mejuah-juah kami. Totoken kami perpulungenndu si genduari lit bas keadaan sakit. Ia i bas pemulihen kesehaten, ia tetap irawat, ia tetap makan obat, aminna gia pinakit e harus denga itambari, tapi tek kami arah kedisiplinen kami, ketutusen kami, ertoto, ngikuti kerina, gelah anjuren maka kami sehat, banci kami sehat. Pasu-pasu Tuhan, angkat penakit perpulungenndu. Subuk si kote, bas ingan medem, la terangkatna dagingna. Bage pe si tading i rumah, si la banci erdahin erkiteken sakit. Bage pe si erkiteken pemulihen banci ia erdahin, tapi situhuna Bapa lit akapna bas dagingna kurang gegehna. Kerina e Tuhan pepalemNdu. Ertoto kami pe Bapa. E mekap nandangi gerejaNdu, tetaplah pegegehi gereja, kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua, diaken, bage pe kerina si terlibat i bas pelayanen ibadah, ibadah Minggu, ibadah PJJ, ibadah PA, pengurus-pengurus kategorial, pengurus PJJ, kerina Tuhan, aminna gia bas situasi enda, tetaplah banci kerina kami melayani sue ras situasi keadaan si lit bas gereja kami sekalak-sekalak. Tuhan, ertoto kami nandangi negara kami, pasu-pasu pemerintah kami, presiden kami, wakil presiden ras kerina, khusus Kota Medan, Provinsi Sumatera Utara, Bapa, Kam si mereken man pemimpin daerah kami, gubernur, wali kota ras kerina Tuhan, kabupaten i Provinsi Sumatera Utara enda gelah banci, Bapa, pandemi enda banci semakin berkurang i daerah kami enda, kuah ateNdu, Bapa. Enda me toto kami, endesken kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Rende kita bas Kitab Ende-endenta nomor 203, ayat 1 ras 6. kita bagi si niajarken Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras kerina ertoto, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh lah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda-enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kepak kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah, Shalom. Tuhan masu-masu kita kerina. Selamat wari Minggu.